Yang dari kampung Klorer udah kesini belum, Bu? Ibu-ibu. Kelihatan. Belum ada. Iya. Waduh. Lu pada mau kesini? Iya, mau pada latihan katanya. Lah, jam berapa? Ya, tadi janjinya jam 10. Kita udah nungguin dari tadi nih. Iya. Belum ada. Kita ke situ kan keluar dulu, Bu, ya. Ya udah. Iya, takut nggak tahu deh nih. Iya. Ya. Iya, Bu. Ya, ibu-ibu pada kemana ya mau bini gue nih jalannya ya? Kalau anu katanya pengen bisa ngebatik, gue udah usahain buat belajar ngebatik di sini, lama bener datangnya. Kan gue yang malu ini sama orang-orang batik ini. Aduh, mana dia? Lo kan nyasar. Kita cuma satu kali naik mobil. Lagi pada nyantai. Iya, ini aduh. Monpes ada monpes. Wah, buang gua. Lah kan pes gua. Beng. Di gua Beng. Pes gua. Itu posisi gua lagi berdua cuma sama dia, gua punya kopi sama rokok, mau jual di depan. Iya, mau nggak mau macam kita tuh terpaksa yang mau di ngerti gitu. Dah mau dong, untuk bapak lu segede lu, bilang deh lah. PS jelek com itu ga, lah laku 200.000 doang. PS Beng, ntar emak gua nanyain gimana? Yang malu main ngerti main PS segala nanya-nanyain. Enggak, mau ngerti. Bilang mau dicolong orang. Lama banget ibu-ibu. Sama lah Papi, ngomong main lu, cewek banget sih lu. Namanya ibu-ibu, ya, dandan ibu kan dandan doang. Baik gua masak dulu buat lu makan. Ya bukan apa-apa, pegel nungguin lama. Pakai bajunya juga ya ibu ya. Iya, ntar di sono jangan berantem lagi ya. Iya. Jangan malu-maluin saya. Sebuah lima orang sama ibu. Oh, tekel no, aduh sama ibu. Tekel, tekel, satu kemari lo. Bukan. RT. Ya RT. Assalamualaikum. Salam. Lo dari mana main nih? Janji jam 10. Jam 12 baru datang. Nungguin emak-emak Pak RT, tahu sendiri pen mama. Jangan dibikin alasan. Bener Pak RT, kagak bohong. Nungguin mama bener sendiri kalau dandan lama. Lo udah gua kasih seragam, pakai sepatu. Harusnya gesit pegawainya. Kan manggilin satu-satu Pak RT. Ya kan bisa lo dari pagian. Lu samperin satu-satu orang. Ya itu saya udah panggilin satu-satu, ini namanya mama. Lu kan ada HP. Ya Allah. HP saya robek, RT. Alasan melulu lu mah. Udah yuk lah sana lah. Yuk. Yuk ibu-ibu yuk. Iya Pak. Lama banget pada. Iya Pak, orang tadi juga ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, ayo. Oh iya Pak. Iya Pak. Iya Pak. Bentar. Ibu-ibu, pada dulu sana ya. Iya Pak. Iya Pak. Saya Pak RT. Lu tunggu dulu di depan ya. Ya, iya Pak RT. Bu, ini orang-orang kloyor nih ya, yang pada latihan ngebatik. Oh ini nih yang tadi tungguin. Iya, ini baru pada datang nih. Iya. Maafin Bu ya pada lambat nih ya. Iya. Udah Bu ibu ya. Iya Pak. Mau aja ya. Iya. Kal, lu lapar? Lapar Pak RT. Yaudah lu ngopi dulu sono di warungnya. Gua mau ibu-ibu dulu nih. Duitnya tuh. Itu yang ada dulu pakai. Buset. Gua mahal. Udah ya. Ya udah. Udah sono. Gua mau ibu-ibu dulu nih. Nawarin makan sih, kagak kasih duit. Mana lapar beneran ini mah. Duh. RT, RT. Aduh, rumah. Manflut lapar, kagak ngasih duit. PRT nyuruh doang, suruh jajan, suruh beli nasi. Duit kagak ngasih. Gua mah. Ampun dah gua mah dah. Mendingan gua jadi maling kemarin tuh. Pegang duit baik. Susah juga jadi orang bener ya. Jadi lapar kalau jadi orang bener mah ini. Mulai deh kita ini gambar. Mau gambar pola dulu. Pola ya. Gambar apa? Maunya gambar apa nih buat permulaan? Yang gampang aja dulu. Oh, gambar-gambar dulu ya Bu ya. Gambar, coba. Ya, ini yang agak sini nih. Nyambungin, ntar dia dicantingin susah ntar. Nah, gitu bagus. Saya bagus nggak, Bu? Tuh, udah bagus tuh kelihatan nih, udah bakat nih Ibu nih. Iya, ini saya juga bikin daun ini, Bu. Iya nih, udah pada bakat nih, bagus ini daun. Iya. Bisa nih jadi pembatik dah. Udah sebenarnya pada bisa ya, Bu. Udah bisa Cuman nih, tinggal ngeluasin tinggal dihalusin nanti, dihalusin. Kan nanti kan lama-lama bisa. Iya, saya mohon bimbingannya aja, Bu. Iya, Maklum, orang di kampung makan nggak terlalu inilah gitu. Jadinya mohon dibimbing biar dia pada pinter. Jadi ntar bisa ngajarin juga sama yang lain. Iya, Neng, serius. Demen kalau ada orang pada demen ngebatik ini, sekarang udah langka. Iya. Orang demen batik. Mudah-mudahan pada bisa dah nih. Iya. Aduh, sakit jajan kemana orang megang duit? Nyonya no. Hah, Teka. Iya nya. Jadi ansip lu duduk bae di sini ngapain lu? Nyari makannya, laparnya. Emang orang dikasih madang sama bini lu? Kagaknya, pada latihan butik no. Alasan baik. No, Aduh. Dapur sias ada yang ngejebol, orang tahu. Pantesan be lu tongkrong-tongkrong di sini, kurang kegawean lu. Ya kan saya di sini, Pok, mana saya tahu. Malu sama seragam tuh. Kayak kan betok pengen dipepes. Tahu aja sih, Pok. Gitu. Bukan lu jadi ansip, lu jadi kampung malah orangan lu. Tanggung jawab ya, Nya ya. Tanggung jawab tuh. Yaudah, makannya, lapar matinya. Amat. Lu belum madang lu? Belumnya. Ya udah, gua kayak gua duit nih. Kasihnya. Ntar dulu ya. Banyak. Rada banyakannya. Itunya, yang merahnya. Jangan gede-gede nek, lu mah ini bene. Lu kan orang doyan apa-apa madang. Ya. Banyak. Alah. 2.000. Dasarnya pelit. Makan tuh 2.000. Kebeli apaan 2.000? Ya. Kerupuk doang ini mah yang dapetnya juga. Hah, rumah. Mon, di rumah lu ada apaan, Mon? Makanan. Madang lu. Belum ada, gua pergi, mau gua pergi. Aku belum masak, kalau udah apa-apa. Lu belum. Apalagi gua jam kagak ada, rumah gua kosong. Tinggalin duit orang, ini orang gablok gitu. Lu lapar emang? Kita ke warung Bio. Tapi ngejual nama bapak lu. Nah itu. Ya, bener nih gua. Udah ya. Ayo. Lumayan kan maksudnya jam bentar ya? Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, darungkar gue mau urusan. Ih, males banget. Ih, segala ada dia. Asik. Ngapain sih segala ikut-ikutan tuh si Fatimah? Ih, rungkat dong ada dia ngerusak ini nih. Udah beres dah ini mah urusan.